Oni bogati. Ja iz Afrike, Svaka čast. Zato. To nisam se odavno smio. Da. Pa šta ste to doneli vamo? Kako da se ne smio da se voli? Oni ne bi jedan, oni za drugi nosi već. Pa jeste vidjeli da pitali da neko slijedi? Ne s time treba spaviti. Mora niško tvoje stvari isto vrata, ona ne. Jedno dvije daske i ono napraviti. Ono tamo. To su sigurno ih htjeli. Ono sam ga sam jebiti, Boga nas dvojica ne možemo biti. Sad ti ovoga treba mi baciti tam gdje nema. A jebote Bog. Oni se umorit s njim. Ak ste vi normalni... Kažu on, evo ti sikira, vidite, kažu on kleta. To ne mislimo završiti. A? Ne. Ako dana jebo to ne čelo. To je preveliko. Koga jebe? Ne s tim veza. Šta radiš to? Donesi sad. Uđe ono kod ma. Ide na pozenkapu. Ma one špage od pala. Čekaj, doneći ovo. Rico, evo doneći. Ono skušao, taj boj. Evo. A već sam to vijetao. Evo to baš, to baš u gotu. Dio ovoga ruka. Ajde. A gdje si ovo? Znači go. Pa dobro je, šta? Ne, na vrh je tu. Šta će povezati? Što će otići? A oći će kurec. Oće ja to Kud će otići? Pa jebate ga traktorom zlopat. Kurac ću čak. Aj strane, kit. Boga, ti sam sjedno i sva sredna. A jebi ga mali, a jebi ga! Dane, sjedi palio da je. Šta ti vam sjel? Šta ono je? Sjedi palio, jok, šta ti je?